mantong geutanyoe hana peucah, hana teumeunak-teumeunak. Inoe teumeunak-teumeunak. Nyoe klimaks peucahan nyoe. Klimaks perpecahan thon 2001, 2002, 2003 sampai 2004. Nyang ka nyan ipeucah tinggi. Lheueh nyan 2015, 16, 17, 18, nyan ipeucah teuntara. Inoe baru nyan 2001 ipeucah rakyat, ka konflik mandum, ka lheueh awaknyan. Ka habéh jantong-jantong ipeucah. Ha, baru nyoe hana peucah, beulahé lom peumimpin baru. Meunyoe hana lahé peumimpin baru, nyoe keu kondisi nyoe mungken sampai kiamat akan lagèe nyoe sabe-sabe. Neupatéh, peue kheun, neupatéh bèk. Peue kheun na basa peue kheun, neudeungoe jeuet patéh bèk. Kiban roh, kiban jeuet kheun na peupatai kheun. Apa tu nyang neudeungoe jeuet neupatéh bèk? Ha. Ya, ya. Meunan lah. Syeki lom meujak bak mon tak Syeki ya? Jeuet. Silakan Teungku Rizal. Nyan, meunyoe bak Komal nyoe kan hana neudeungoe na teumeunak-teumeunak, hana neudeungoe saling kheun-meukheun sesama geutanyoe ateueh kan. Karena lôn main konsep nyoe beuna saboh perubahan. Bèk sampai teumeunak-teumeunak. Nyan kon ék lôn kontrol, karena lôn fokus. Lheueh di bak Komal laén. Nyan kon lôn jih. Memang, walaupun jinoe ka le perubahan Teungku Rizal, kalon tu. Karena watèe lôn peucontoh nyoe cara-cara peugöt diskusi. Sidroe-droe peugah haba, tôp mik, meunyoe teumeunak peutreun laju, hanjeuet treb-treb, ya kan? Tapi mantong na kadang-kadang sengaja memang untuk keugalak-galak mantong. Ha, nyan keugalak-galak mantong, le jih bak Komal-Komal laén. Oh, deka, deka, keugalak-galak mantong nyan. Ban troh laén kon ka teumeunak. Ha, nyan aneuk miet, aneuk miet nyang kadang-kadang jih kon kapasitas droe nyang bahai teuntang Aceh. Ha, maka di lôn sangat lôn jaga, meunyoe lôn eu nyoe ka kon aneuk miet nyoe kon kapasitas, lôn peutreun laju. Lôn peutreun laju. Ha, jadi meunan. Jadi meunyoe geutanyoe sampai lôn peucontoh Teungku Rizal, nyang jeuet peugöt peujuangan adalah tingkat peumimpin. Nyan jeuet diskusi tiep uroe Tuhan. Antara lintas peumimpin. Meunyoe geutanyoe rakyat deungoe informasi mantong. Oh, na cit rakyat tapi hana peumimpin, na keumampuan beudialog, watèe dialog. Ha, ka meunan lôn peugah. Tapi meunyoe hana keumampuan geutanyoe rakyat, tinggai deungoe mantong. Tinggai deungoe informasi pajan-pajan. Teutapi, karena ureueng Aceh nyoe, hanjeuet tapeugah jih bangai. Harôh tapeugah carông. Peuleumah carông droe peumeunan cit. Ha, maka beda deungon ureueng-ureueng laén Teungku Rizal. Di gob rakyat jareueng dimeudawa-meudawa. Nyang na dawa peumimpin ngon peumimpin untuk diskusi. Kon dawa teumeunak. Tapi karena ureueng tanyoe, hanjeuet peugah kon, kamoe darah, darah peujuang, ya. Kamoe meutem ro darah, kamoe bèk peugah bangai, kamoe ureueng carông, ya, mandum. Jadi, nyoe keuh kondisi nyang membuat geutanyoe uroe nyoe tiep uroe payah tameudawa, padahai ureueng nyang peugah haba nyan memang kon bideueng droe geuh. Kon bideueng droe geuh. Tapi bak peutheun kèe darah peujuang, bèk neukira lôn hanjeuet rôh lam peujuangan, nyoe keuh uroe nyoe nyang jeuet sabe-sabe, geutanyoe sesama droe uroe nyoe jeuet keu peucah. Karena ditamong kon ureueng-ureueng nyang bak bideueng droe. Meunan. Maka lôn klarifikasi, lôn peukelas-kelasi bahwa meunyoe jeuet peugah haba merdeka adalah panglima perang dan tentara. Até lôn tanyong, até hana jeulaih peugah haba, droeneuh peue, peue droeneuh? Droeneuh, lôn rakyat, meunyoe rakyat treun mantong. Neudeungoe Teungku Ayub. Karena nyang jeuet peugah haba sinoe nyang ka neupeugah droeneuh tentara, neupeugah droeneuh panglima. Nyan jeuet tabi strategi kiban jeuet keu panglima. Ha, jadi sampai trok meunan kadang-kadang payah lôn peugöt kondisi Komal. Semoga beuna saboh perubahan cara berpikir di dalam setiap membahas saboh-saboh masalah. Nyoe masalah rayeuk nyoe, masalah Aceh Merdeka nyoe, kon masalah bacut-bacut. Teuntèe harus ureueng nyang na keumampuan. Meunan Teungku Rizal. Jroh-jroh that Teungku Syeki. Maka jih lôn secara pribadi lôn galak that diskusi kan nyang ilmiah kan, nyang ilmiah. Kon diskusi karena kiban takheun peutheun, peutheun, peutheun ide, lôn hana galak peutheun ide. Karena lôn bahkan lôn leubeh galak sesuai dengan data kan. Maka jih sabe haba lôn peugah, lôn sabe lôn, data jih adalah sejarah ataupun peristiwa nyang ka likot lôn cok sebagai data. Kemudian lôn akan lôn prediksi kan tentang kejadian-kejadian nyang akan ukeue nyang gét tapeubuet peue. Nyan. Pakon lôn cok sikap lagèe nyan? Karena lôn hana ingin pih ke depan akan terjadi kesalahan-kesalahan lagèe masa lalu. Nyan, istilah jih meunoe, bèk sampai tanyoe salah bak huruf sat-sat nah. Itamong lam lubang nyang sama kan, keu lagèe keuleudèe kan. Makanya dalam berjuang nyoe lôn kalon butuh ureueng-ureueng nyang cerdas, ureueng nyang istiqamah nyang peureulèe that bak lôn. Kon ureueng nyang meuron-ron. Ureueng nyang meuron-ron nyan rusak perjuangan lôn kalon Teungku Syeki. Nyan, maka jih, meunyoe lahé lah generasi-generasi nyang baru ke depan kan, alangkah jroh jih beutôi-beutôi ureueng nyang memang memiliki wawasan, baik lokal maupun internasional kan, yang memiliki pengetahuan tentang, meunyoe di luwa nanggroe tentang diplomasi yang mantap kan, dan nyang na di dalam nanggroe harus na ideologi nyang keng, dengan niet nyang jroh kan. Karena pakon lôn peugah lagèe nyan, meunyoe niet tanyoe gèt, teuntèe hasé jih pih gèt geubri lé Allah. Karena peue nyang taniet nyan geubri lé Allah Taala, Teungku Syeki. Taniet untuk meureumpok jabatan, jabatan geubri lé Allah Taala. Taniet untuk meureumpok kekuasaan, kekuasaan geubri lé Allah Taala. Taniet meureumpok inong nyang lagak, geubri cit inong nyang lagak. Peue nyang taniet geubri lé Allah, Teungku Syeki. Nyang lagèe nyan bak lôn, Teungku Syeki. Jadi di era modern, di era jinoe tapeugah, era sigohlom modern pun berlaku lagèe nyan. Geutanyoe beucerdas jih. Jeuet keu peumimpin nyang beucerdas jih, beucarông, beuna, peue kheun, beu-ék takih keunoe takih keudeh, beuna cara-cara, bermacam-macam cara jih. Beu-ék taseumiké cara nyan. Hanjeuet saboh cara. Arti jih memang beutôi-beutôi beucarông, kon carông kareuna sikula panyang that. Teuntèe carông nyan na dua boh carông. Carông memang dasar dan memang ureueng carông na cara, dan na memang carông kareuna peundidikan. Na peundidikan kareuna baca pun hansip. Jadi na carông ureueng peundidikan nyan ureueng nyang na peungalaman di bideueng-bideueng peue nyang akan geupimpin. Nyan beupeunténg kata kunci beucarông, beuna beusikula, peue hana sikula, beucarông. Nyan kata kunci jih. Baik nyan sebagai panglima prang pun beucarông. Beucarông kareuna jak sikula, kareuna di ureueng tanyoe, até jeuet keu panglima kon ureueng jak sikula geuraro, ureueng kha, ureueng kha tok. Jadi hana meunan jih. Kareuna meunyoe tanyoe panglima, beujeuet taba pesawat. Panglima. Beujeuet taoperasi pesawat-pesawat rhot ata Indonesia, atau tank-tank, motor tank Indonesia, beujeuet. Nyang itinggai kareuna talu prang nyang secara darat, beujeuet taoperasi tanyoe di. Jadi, bèk sekedar tanyoe jeuet keu panglima hanya kha badan mantong. Peue kheun, diseugan di ureueng di dalam anggota tanyoe tok. Hana meunan untuk era modern. Jadi untuk perjuangan tentera sekalipun, panglima sekalipun, beujeuet komputer jih, beujeuet geumainkan hal-hal lagèe nyan jih, ketika memang dibutuhkan jih. Jadi bèk sampai ketika tatempur saboh-saboh wilayah, di sinan mendapatkan saboh ruang yang penuh dengan informasi-informasi tentang lain-lainnya, itu hana teukuasai. Nyang inoe beutôi keunan ni. Lagèe lam filem lé, tokoh-tokoh lam filem. Beudé carông timbak, tapi teknologi pun jeuet kan. Jadi nyan beujeuet cit. Nyoe inoe aci calon tentera-tentera. Ui, kèe hana kuteupeu. Hana kutu'oh nyoe. Aci kapeugah nyoe siat. Aci kapeugöt HP kèe siat. Nyan meunan tentera. Nyan panglima. Nyoe jiôh that keutinggalan Teungku. Hana lé beurlaku lagèe panglima masa lét Belanda. Nyan hana pakai komputer sapeue, meu'en parang, meu'en sikin, meu'en tumbak. Inoe ka meu'en teknologi Teungku. Hanjeuet lagèe beulagèe jameun sabe-sabe. Meunan Teungku Zakiun dan Teungku Jal. Beutôi, Syekh. Minimal beujeuet bahasa Indonesia lah. Jadi, Teungku Presiden, lôn akui mangat hai mungkin barokan ban lôn ék awai-awai watèe lôn ék rum droeneuh mungkin barokan cit langsung lôn hantam droe kan. Neutu'oh kan kiban lôn hantam kan. Tinggai watèe neukeureuhok Teungku Fadlun ramé-ramé jih kan lôn hantam droeneuh lôn ék. Meunan ditipak kan tinggai. Jadi meunoe Teungku Syeki, lôn akui droeneuh cerdas kan, cerdas. Cara berpikir droeneuh ke depan kan dan menguasai tentang peristiwa yang ka u likot kan, hebat droeneuh, cerdas. Teungku Fadlun pih luar biasa cerdas, nyoe lôn rasa kan. Teungku Yusra Habib pih luar biasa cerdas. Nyang lôn hireuen Teungku Syeki kan, pakon watèe diskusi, hana titik temu ureueng droeneuh dua, nyan nyang lôn hireuen that kan. Peue pakon meunan, peue karena memang meunyoe ureueng carông diskusi sama-sama cerdas pun akan terjadi lagèe nyan kiban. Hana titik temu kiban, Teungku Zaki. Hai lôn mantong hireuen. Sedangkan lôn sabe lôn ulang-ulang. Lôn watèe lôn peugah nyoe, jeuet tapeugah hana lôn meusulet. Lagèe na lôn peugah. Jeuet tapeugah meunan lah, tapi lôn keu manusia biasa kan. Ngon Teungku Fadlun, kamoe ikot biasa jih tetap na komunikasi. Na komunikasi. Watèe awai-awai gobnyan kon han geutem peugah haba bak media. Ya, han geutem peugah, nyan sabe-sabe lôn ulang. Di saat lôn meurumpok di Jakarta, geutabek lôn meukrab-krab lagèe hansip tabek jih meunan lah. Meukrab gaki geutabek lôn watèe kalon lôn. Karena kamoe na sejarah watèe di Australia, ka trép hana meurumpok bak Jakarta. Jadi, gobnyan geupeugah geuikuti lôn sabe, geuikuti lôn sabe. Cuma hana geutelepon-telepon geupeugah. Karena gobnyan han ék geutamong lé urusan nyan, karena jika hana lé perjuangan. Meunan lah bahasa jih, ka abéh. Sisinan lôn peugah, han jeuet meunan lôn peugah. Uroe nyoe droe harôh muncul uroe nyoe, karena droe tinggai di Eropa. Watèe neupeugah haba enteuk seb syarat mandum. Karena droe toe ngon wali, lôn peugah. Karena perjuangan era wali, meunyoe geutanyoe hana toe wali, han jideungoe di gob, lôn peugah. Nyan maka droeneuh di Eropa. Karena ilôn watèe nyan kon mantong anti that Malik Muzakir Manaf, Malik Muzakir Manaf keunan. Jadi, di lôn kuyue peukuat bak Fadlun tentang sejarah, pakon terjadi perdamaian nyan. Kemudian, hai tem nyan ék lé nyang teupèh keunoe, teupèh keudéh. Nyan mandum rakan dulu mandum, meunan-meunan lah. Jadi, kemudian, man droeneuh beuhe that. Beuhe that, neujeuet peuleumah wajah, neupunyai ini, ilôn sagai han kutem nyan kan, nyan han kutem. Jadi singkat cerita, lôn lakèe lôn bri telepon mantong han geujok. Lôn lakèe lôn bri, han, bèk, bèk, enteuk panyang-panyang lôn bri droe na bak lôn. Enteuk panyang-panyang kutelepon. Keu lôn han geujok lôn bri telepon. Nyan kupeugah. Jadi, kemudian kiban cara latih lôn takheun komunikasi. Hana peue enteuk watèe meurumpok meunoe lom. Ilôn ureueng yue jak keunoe soe lôn peugah. Watèe meurumpok ngon lôn peugah. Hai na rakan lôn. Hai nyoe, pakon keunoe nyoe jok telepon keu lôn han jeuet. Neupeugah lôn, ilôn na bak droeneuh. Jitanyong bak droeneuh. Bak nyan. Akhé jih han ék dawa jok lah. Nyoe bèk neujok-jok keu gob. Sama sekali bèk neujok. Meunyoe hana kujok keudroe. Aneh dah kujok lôn peugah. Barulah normal lah cerita. Singkat cerita, normal cerita. Tapi ketika lôn yue tamong bak Google Meet, nyan lôn peusingkat, han tem tamong, kutelepon lé. Hana peue enteuk, neupeugah sidroe mantong. Enteuk meunan-meunan. Tapi nyang ka neupeugah kon ka beutôi. Kiban ma, enteuk jeuet meunyoe peureulèe bahan, neucok bahan bak lôn mantong lagèe Yusra Habib. Nyan bahan bak lôn mandum kan. Nyan mandum ata lôn jok mandum, nyang kheun Teungku Fadlun. Jadi lôn peugah hana meunan Teungku Fadlun, neutamong droeneuh. Apapun teuk lôn kupeugah droeneuh duta besar keliling lôn peugah. Nyan kon kuteupeu nyan sailor, pelaut nyan. Pelayar peue? Peue kheun? Pelayar peue? Peue kheun nyan? Pelaut peue kheun? Ha? Bak kapai laut, eh? Kapai pelayar peue kheun? Kapai peue? Persiar. Pesiar, pelayar, eh? Belayar ya, belayar. Gobnyan kan, "Droeneuh cocok untuk, oke," gitu kan. Droeneuh duta besar. Untuk lôn nyang sebut droeneuh duta besar keliling, untuk watèe meurumpok bak Google Meet. Ya kan? Bèk ragu-ragu, peugah. Inoe peue lôn tapeuragu, ata cit ka hana lé peujuangan. Peugah aju. Isinan keuh bak phon pertama lôn kirém Google Meet. Geupeugah han jeuet geubuka, neupeugah, neudownload ilèe, neudownload ilèe na cit na Google Meet inan. Tulisan jih, lôn peugah lagèe na kamera lôn peugah. Neujok bak neuk mantong na bak-bak ureueng lôn peugah. Akhé jih geudownload lah Google Meet. Baru geuyan tamong phon watèe nyan alah hana, beusingkat lah, hana urusan lé lah kan. Baru meurumpok Fajri, meurumpok Teungku Hanif, meurumpok Teungku peue kheun, mandum lah nyang tokoh-tokoh di luwa nanggroe meurumpok mandum. Musana Tiro, nyan mandum meurumpok bak Google Meet. Isinan keuh, kemudian lheueh peugah Google Meet, kamoe ban uroe kali telepon-teleponan kamoe. Meujeuem-jeuem peugah haba, meujeuem-jeuem peugah haba. Pajan teupèh lôn ngon nyan, di saat lôn até kutegur gobnyan gak peugah teuntang ulama. Nyan lôn kukheun gobnyan, "Droe bèk na peugah teuntang ulama. Bèk na kheun-kheun keu ulama, bèk na beuntur ulama. Nyan na kudebat gobnyan bak TikTok. Isinan keuh mulai geukheun-kheun keu lôn, kan? Nyang ka saboh. Nyang keudua, baru gobnyan rayeuk that alasan untuk geukheun-kheun keu lôn watèe kudukung Muzakir Manaf. Baru nyan, isinan keuh nyang hana didamé rasa jih. Walaupun keu lôn teutap geukhém nyan. Ya, bèk hana kukheun keu Pak Presiden tiga goe leuhu, kan? Tujoh goe leuhu, bèk hana takheun keu Presiden keu Sukamiskin. Ya, teutap ngon lôn han geujeuet tajoh-tajoh barangkaho. Geutu'oh karakter lôn. Ya kan? Han geujeuet tajoh barangkaho. Meunyoe laén jeuet geutajoh aju. Jadi lôn kuteupeue nyan, nyan geuteupeue lôn. Ha, meunan lah kira-kira. Jadi kamoe nyoe beutôi-beutôi sahabat, rakan. Tapi pakon teujadi lagèe nyan? Nyan keuh geutanyoe bak peuteun-peuteun ego. Bak tapeuteun-peuteun ego droe maséng-maséng. Ha, meunan tu. Gèt, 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 gèt. Jroh. Lagoe Teungku Zakayu. Teungku Zakayu, neulanjut. Halo, Panjang. Ya, ya. Gèt. Ka jadi uroe nyan, Pak Pres na diskusi cit keu nyoe kan, na Imran Pasé ya. Jadi Pak Pres peugah geujak seumayang siat. Alah rupa jih kan di likot nyang dipeugah kan, Pak Pres nyoe bin, peue bin. Jadi pakon tudoh ureueng bin Pak Pres? Nyan hak tajaweueb sabe-sabe, ka tiep uroe tajaweueb. Ka tapeugah bunoe tong ka kupeugah. Inoe kan dipeupeucah geutanyoe le that cara, ipeucah teuntra ngon teuntra, ipeucah-peucah macam-macam, lôn dipeugah bin, gob yue, segala macam. Nyan kan mandum diperpecahkan. Tapi bukti nyang seusungguh jih keu hana sama sekali bak lôn. Hana, hana soe bi bukti, bu hana. Memang ata hana. Pak Pres, bukti jih, droeneuh peugah-peugah krang-krang that lagèe nyan, tapi droe hana idrop. Mungkin nyan salah saboh bukti, Pak Pres. Nyang geuhèk that bak tajelaskan nyan memang. Bak droe hana jidrop. Droeneuh tan ditelepon-telepon, Pak Pres. Ureueng likot. Hai, ureueng hana tutoe-tutoe telepon lôn. Hana tutoe-tutoe, jai that-that. Meunyoe kuhitong kadang, meunyoe ureueng 3 juta nyan, kadang lôn meusijuta droe ka na nyang telepon lôn. Hana tutoe-tutoe dari awai sampai uroe nyoe. Jadi, kiban hadapi nyan na ancaman-ancaman nyan, Pak Pres? Hana, normal-normal mantong tahadapi kan. Karena jih meunoe kata kunci jih, sejauh tanyoe hana tapeugöt kekerasan, nyan oleh negara dianggap hana berbahaya. Nyan kupeugah kata kunci jih. Meunyoe takeluarkan ide pikiran geutanyoe nyang tapeugah, apalagi watèe diteurimong ide pikiran tanyoe, malah jeuet keu kaco sama-sama bansa droe tu. Nyan bagi negara hana dianggap. Karena justru nyang peugah bin kon negara nyang peugah bin, nyang peugah bin. Malah nyang ureueng laén peugah keu lôn bin. Meusti ureueng-ureueng nyang teungoh tadiskusikan untuk kepentingan bansa tu. Jadi dipoh mental lôn di awak droe tu. Kon dipoh mental di bin meusti. Nyoe nyang ngeri that memang nyang terjadi. Ka lôn peugah bunoe, bunoe ka lôn ceritakan. Di awak Sunda, keu bansa droe na ureueng kheun, dihina bansa nyan juara-juara nyan, jawara-jawara nyan ibeudôh mandum untuk ditantang keu ureueng kheun nyan. Geutanyoe hana. Tiep malam meuhina sesama bansa droe. Kon bin tapeugah bin. Nyan bansa Aceh tapeugah kon lé bansa Aceh. Nyan ulama bèk takheun lé ulama. Nyan mandum tameuhina keudroe tu. Kiban tapeujatoh bansa tu. Igoe ulama geutanyoe dipeumulia lé ureueng laén. Troh geutanyoe tapeugah nyan kon lé ulama, ka teungku. Jadi nyan meunan-meunan keuh tasaling meujatuhkan. Bunoe ka lôn peugah lhèe boh diperpecah droe. Teuntara ipecah, peutinggi ipecah, rakyat ipecah. Ka selesai. Ka habéh dia. Ka tamat. Meunan Teungku Zakiun. Gawat that Jawa na. Oh, Indonesia. Tapi meunoe kan, lôn kalon narasi-narasi Teungku Syeki ka peuduga lôn éh lam room geuhnyan kan. Geuhnyan lôn rasa kon bin, cuman geuhnyan meunoe kiban ureueng tipe nyang tipe serius ureueng. Sesuatu nyang na lam até ingin geuungkapkan, geuhnyan beurani geuungkapkan. Nyan, hana rasa keuraguan bak geuhnyan, hana rasa kekhawatiran. Cuma ureueng dinilai lagèe bunoe. Pakon watèe geupeugöt geurakan meureuka di Aceh mungkin jeuet geupeugerak masa pakon hana idrop, ka meunan kan? Hai hana meulanggar ngon undang-undang, meuniak droe mah. Ya, meunan mak tu. Beutôi Banjai, beutôi Banjai. Amphon cut ka ék yo. Silakan Amphon Cut, silakan. Nyoe hana trép-trép lé sang nyoe, poh 11, poh 11. Paling telat poh 12 lah. Paling telat, paling telat. Yo. Assalamualaikum, lé mandum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Nyoe balum nyoe teuntang hal keumeurdekaan nyang ka meuawoe, hana geutanyoe peugah lé. Ma meunyoe lagu taéh rumoh teuingat keu nanggroe roh damoe peue daya peugah bak TikTok. Lôn nyang kupeugah bak TikTok, toe na meurumpok, kupeugah Aceh Merdeka nyang bak. Karena ketika takalon situasi uroe nyoe, ureuëng Aceh secara umum ataupun tokoh-tokoh Aceh bak saboh watée akan jenuh dengan perlakuan Indonesia keunoe. Lagée contoh peue nyang keuneuk peudong peuet boh batalion keuneuk tamah. Nah, jadi ukalon lagée tokoh-tokoh nyoe menolak. Jadi akan trok saboh watée teuk di mana nyoe akan jenuh. Memang harôh talawan lom. Jadi nyang keu nyan, jadi toe-toe nyang na meurumpok generasi-generasi muda nyang hantom meulingö peukara nyoe. Ka habéh kupeugah mandum toe-toe nyang meurumpok. Jadi deungon na beurita viral lawét nyoe lagée nyang ata luwa Teungku Fajri ataupun nyang laén, nyan jeuet keu saboh untuk peupeunoh keuyakinan tanyoe bahwa saji nyang ata tapeugah nyoe kon kareuna tanyoe fanatik keu nanggroe Aceh. Ha, nyan meunyoe untuk ulôn pribadi. Jadi ketika tapeugah-peugah peukara nyoe, ketika na beurita viral dari luwa, berarti meusambong tanyoe mandum keumah tapeuyakin droe bahwa saji nyang tapeugah nyoe beutôi. Bak gob. Balum meunan lé Cut. Jadi meunurot lôn, Teungku Amphon Cut, geutanyoe pakon hana, aneuk-aneuk muda lagée nyoe pakon hana ideologi Aceh Merdeka atau keuacehan? Karena tanyoe pengkaderan hana. Kan adak meudeh kan watée pre-pre sikula lam buleuen-buleuen puasa, tapeugét pesantren-pesantren kilat, tatanom ideologi keuacehan atau Aceh Merdeka. Inoe datang SMA, masalah konflik jameun, meuteupeue dan, meuteupeue teupeu dan lé. Jadi hana cinta lé ureuëng keu Aceh. Nyan meunurot lôn. Nyang keu, nyang lôn kalon tanyoe bak memang uroe nyoe ipeuéléh ketika tapeugah perlawanan memang ipeuéléh nyoe hana keukuatan, hana leumah sehingga na saboh keuyakinan tanyoe akan ék talawan lom lagée awai nyan hana uroe nyoe. Tapi ukalon lôn jiôh keu depan tanyoe akan jenuh dengan keuputusan-keuputusan nyang kirém dari pusat keunoe Aceh. Le bideueng. Ha, jadi keu nyoe tapersiapkan beutôi-beutôi. Hai laén hana ada peugah nyoe nyang keumampuan.